Ndilondo itawo ezozito. Ndilondo. Ongori mini. Rekore sconce azikorengiwa masuka mtu akanda kasi. Wandikazo sconce zakorengiwa. Ongori. Ndilondo. Rondo ochinya chelede ya mkeguru ya school fees. Ifan. Apa wabona eso uzito tutwazo tezo longwalirwa. Mara ndi nongwalawo. Echitwa chingwetu wangaine. Ndikwamboro za sconce yazingwe kungwalo wangaine. Asinona jana. Yesu sazo ngwalo wangaine. Ngwalo wangaine. Mungwali ko mungwali. Apa kana bona ese ndongwalo 2 randa. Awu kono bana ezwa 8 randa. Ngizene randa ngwala. Yesu ngwalo nga hola. Apa instead of C ufuna una S hapa. Ngori instead of C hey ufuna una S hapa. Ewa. Afetu ndinyono ngotia umisa school fees cha watu. Vheini watukanza da mabhama chap. Ndinyi yafetu ngotia umisa school fees. School fees ndiho. Ufu ongwala hoyo. Spelling nga hoyo. Ini nopa hoyo hezvitu. Ati ngombozana ngwala. Ndo wana hoyo. Ngwala zezi. Emngana. Ndobona. Ndi vatu voya chikoloni yavo. Vonoko votambisa voita waste ka school fees. Ndurina nefsas ezvi yazvivona. Ava vatoterminate mutu. Vatoterminate vajiyana ID. Vai destroy. Ndoto apply ngausa. Ini Rekore mutu. ndintu yazconce. Rekore sconce azikorengiwa machama choloni. Masina mutu ndavapo bodo mto. Danga ni ngwale kashefu. Upa wala mi. Ufu mwana nuka kasheko ina. Wamenya wala nini? Atlepo. Ufu mwana nuka kasheko wafoka boda. Ai, ndiko zongona kashefu. Tawanyanya barodi ndela. Namzi ndo wala. Chomani ni spell. Ah, control my ATL. Ufu not on my spell hoyo. Ninga ndo malo nanga